Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Setelah itu hendaklah engkau mengucapkan takbir ruku' dan angkatkan tanganmu seperti cara yang telah disebutkan dalam kaifiat mengangkat kedua tangan pada waktu takbiratul ihram. Karena seperti itulah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengangkat tangan. Jadi sembahyang itu bujur-bujur kita seakan-akan melihat Rasulullah sembahyang. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Sembahyanglah kalian seakan-akan kalian melihat aku sembahyang, ujar Nabi. Kayak apa? Kayak apa Nabi takbir, kayak apa Nabi bacaan Fatihah, kemudian kayak apa Nabi ruku, kayak apa Nabi sujud, kayak apa Nabi duduk antara dua sujud, kayak apa Nabi duduk tasyahud. Jadi nang diitih itu gawian Nabi, nang diitih itu napa nang digawi, napa nang diperbuat Nabi. Nah, jadi bila kita kawa kayak itu, maka kita yang ujar hadis tadi, sallu kama ra'aitumuni usalli. Sembahyanglah kalian seperti kalian melihat aku sembahyang. Amun bubuhan aulia nang kasyaf itu mereka kada lagi seperti dasar bujur melihat lawan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga mereka sembahyang berjamaah dengan baginda Nabi. Sebagaimana Habib Saleh Tanggul, beliau itu selalu setiap saat sembahyang itu berjamaah lawan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sedin isi rumah buruk, lalu ada orang sugih hendak maulahakan sidin rumah, artinya rumah na ada itu dirubuh, dibangunakan rumah na hanyar nang harat. Nah lalu ujar Habib Saleh, rumahku biar aja seadanya itu aja, bujur buruk di sidin, tapi aku setiap saat sembahyang berjamaah lawan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah itu kada kawa langsung bila ada mujahadahnya, ada usahanya. Nah, salah satunya adalah kita berusaha untuk mencucukakan gawian kita dengan gawiannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man ahya sunnati faqad ahyani. Siapa menghidupkan sunnahku, mengamalkan sunnahku, maka sungguh dia menghidupkan aku. Menghidupkan Rasulullah dalam diri. Dalam diri seorang hidup sudah Rasulullah. Ketika kita menggawi kayak apa takbirnya Rasulullah, kayak apa rukuknya Rasulullah, kayak apa sujudnya Rasulullah, kayak apa tasyahudnya Rasulullah. Nah, di situ hidup dulu Rasulullah dalam sembahyang kita. Kita melihat Rasulullah dengan mata batin kita. Nah, dan setiap kali kita mengamalkan sunnah Rasulullah, maka kita semakin dekat dengan Rasulullah. Semakin kita mengamalkan sunnah Rasulullah, semakin terbuka pintu wusul, pintu sampai kita ke hadrat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita katuhukan mata hati ini melihat Rasulullah lawan mata hati, menggenang Rasulullah terus. Kayak ini gawian Rasulullah, kayak ini perbuatan Rasulullah. Akhirnya apa? Nih, napa nang ada di mata hati berupa cahaya-cahaya
anwar, nur-nur yang diambil daripada nurnya Rasulullah itu akan membias, meluber ke mata. Lalu mata akan melihat apa yang dilihat oleh mata hati tersebut. Nah, jadi ini kita masalah sembahyang. Kita belajar kayak apa sembahyangnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, jadi bila kita hendak ruku, angkat tangan kita seperti kita mengangkat tangan ketika takbiratul ihram. Jadi lakum dinukum waliyadin, Allahu akbar. Nah itu loh, jadi Allah, jadi ini sejajar dengan ini. Nah ini bungkukakan ini, karena ini sekira jari ini menghadap kiblat. Allah. Nah ini tangan sejajar lawan bahu, adapun ibu jari sejajar lawan daun telinga. Nah adapun jari yang lain ditundukkan sekira menghadap kiblat. Tak kira menghadap kiblat. Kadang kayak ini tuh Allah, kada tak kayak ini tangannya saya kira jari menghadap kiblat. Nah itu adalah cara takbirnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika sidin melaksanakan sembahyang, baik takbiratul ihram ataupun ketika sidin mengangkat tangan untuk takbir hendak turun kepada ruku. Dan panjangkanlah bacaan takbir itu sehingga engkau sampai berada dalam keadaan ruku yang sempurna. Jadi takbir itu panjang, Allahu Akbar. Jadi sampai kita ruku, Kadang turun ada, jadi Allahu Akbar. Nah kayak itu, jadi kada ada puang gerakan sembahyang itu, kada ada puang. Ambil pangan lupa. Satu dua. Jadi takbir tuh jangan Allahu Akbar hanyar turun, jangan. Lakum dinukum waliyadin, Allahu Akbar. Salah nih tuh, kosong gerakan kita dari zikir. Jadi lakum dinukum waliyadin, Allahu Akbar. Nah, kayak apa cara mandak tangan nih kayak apa? Maka letakkan kedua telapak tanganmu di atas kedua lututmu. Di atas kedua lututmu. Jadi mandak tangan ini di lutut di sini. Lah, sedangkan jari-jarimu terhurai. Jari terhurai, jangan digenggam, jangan kayak itu. Jari-jari terurai dan tegakkan lututmu baik-baik. Nah, tegakkan lututmu baik-baik, lutut tuh baik-baik kayak ini. Artinya ada juga orang lutut lucu kayak ini. Allahu Akbar. Kina. Nah, ini maaflah kada bongkai kada nah. Ini kayak ini nah. Kayak ini artinya. Kayak ini nah. Kayak apa itu sembahyang? Ada orang sembahyang kayak itu.
lutut tuh model takudangkik kayak itu kah? Wah. Jurak ya nahap rata kayak ini nah rata kayak ini. Jangan nang. Apalagi nang kayak ini. Makin nyai kok. Jadi bujur-bujur tegak dan tegakkan lututmu baik-baik. Ini nahap bujur nah rata. Jangan dibingkukakan. Nah, itu. Soalnya kamu lihat orang sembahyang itu soal. Kan tuh halo. Ini bacaannya nah, tegakkan amun kayak ini tegaklah mun kayak ini. Tegaklah nih toh. Mau tegaklah. Ada tegak kalau nih toh. Itu bingkuk nih toh. Dan ratakan belakang lehermu dengan kepalamu sehingga semua kelihatan seperti sekeping papan. Dan ratakan belakang lehermu dengan kepalamu sehingga semuanya kelihatan seperti sekeping papan rata. Allahu Akbar. Jadi inilah nyataannya terurai, jangan begenggam dan andak di lutut. Sunnah itu apa artinya? Sunnah itu gawian Rasulullah ya kalau kadu wajib bang, tapi itu sunnah gawian Rasulullah. Walaupun sahaja mandak tangan tuh di manakah? Asal bungkuk aja awak. Allahu Akbar. Kasini ke mandak sahaja juga. Hendak nangkai ini aja kasah aja juga. Allahu Akbar. Boleh ya. Sahaja sembahyang, tapi ini sunnahnya diandak di lintuhut. Nah itu. Dan harus rata sunnahnya. Amun kayak ini sahaja nang panding bungkuk. Nah, sahaja. Tapi sunnahnya rata kayak itu nah sekeping papan. Jangan baku nang ini jangan. Nah, apalagi nang ini. Jangan. Rata dirasa-rasa tapi amun nang normal pang, amun nang orang tua nang memang sudah uzur kada kawa pang nih tuh. Apa yang sudah bungkuk dikarasi rata patah awak sidin. Dan renggangkan kedua sikumu dari lambungmu. Ini lambung. Jadi waktu ruko bagi lalakian itu renggang antara siku dan lambung. Allahu Akbar. Betul bagi lalakian. Sedangkan perempuan tidak berbuat demikian. Bahkan ia merenggangkan sebagian anggotanya, bahkan dia merapatkan, ia perempuan merapatkan sebagian anggota kepada bahagian yang lain. Kalau lalakian ranggang, Allahu Akbar, ranggang, ada lalakian, bangun bebinan bang, Allahu Akbar, nah kayak ini. Jadi bebinan rapat, bebinan memang harus rapat. Aman apa aman kemana? Misalnya. Jadi kalau binian harus rapat. Bila ada rapat binum cari rapat. Allahu Akbar binian. Itu binian harus rapat. Nah ini tuh. Menalakian kayak ini tuh bencir nih tuh. Kalau bisa Allahu Akbar. Nah jelalakian peraya jadi imam nih tuh.
Dan baca olehmu ketika ruku itu 3 kali subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Artinya maha suci Tuhanku yang maha agung dengan segala pujiannya. Jadi waktu ruku itu kita rasakan benar keagungan Tuhan, kebesaran Tuhan. Tapi kita kadakawa menjadi hamba nang bisa mengagungkan Tuhan bila kita kada bisa mengagungkan Rasulullah. Bila kita nih hendak kawa mengagungkan Tuhan, kita mesti mengagungkan orang yang mengenalkan kita lawan Allah, yaitu Rasulullah. Nah, disinilah lalu hadis Nabi, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaih min nafsih wa waladih wan nas ajma'in. Kada sempurna iman seseorang kalian lawan Allah sehingga aku lebih dia cintai, lebih dia besarkan, lebih dia agungkan daripada manusia beritaan siapapun. Jadi bila kita hendak termasuk orang nang mengagungkan Allah, dalam pengertiannya kita hendak menjadi orang nang dicintai Allah karena kita mengagungkan Allah, lalu Allah mengagungkan kita, Allah mencintai kita. Kita harus mencintai Rasulullah melebihi dari apapun, melebihi dari apapun. Wali kah, apakah? Harus kadar cinta kita lawan siapapun itu kada boleh sama, apalagi lebih daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi kita kada kawa lah mengagungkan Rasulullah. Ini anunya urutannya. Kita kada kawa mengagungkan Rasulullah bila kita kada kawa mengagungkan, membesarkan guru yang menyampaikan kita kepada Rasulullah. Kita hendak mencintai Rasulullah dengan sebenar-benar cinta, sebagaimana cintanya para sahabat lawan Rasulullah, mengagungkannya sahabat dengan Rasulullah. Para sahabat gitu loh Nabi. Padahal Nabi itu mengajarkan tauhid, mengesahkan Allah, tapi sahabat mengerti kada kawa kenal dengan Allah kecuali melalui perantara Rasulullah. Kada kawa mengagungkan Allah bila kada perantara mengagungkan Rasulullah. Lalu para sahabat itu mengagungkan Rasulullah dengan sebenar-benar pengagungan. Kita lihat dalam sejarah itu para sahabat itu, dan ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dalam sahihnya. Nabi itu kada baludah, melainkan ludah sidin itu kada sampai ke tanah, dirabutakan oleh para sahabat. Dan dalam sahih itu kada bukan hanya ludah, bahkan nukhamah, semacam dahak. Nabi itu misalnya berdahak, dahak Nabi itu kada sampai ke tanah, dirabutakan sahabat. Untuk apa? Untuk diambil oleh para sahabat, dipoleskan ke tubuh mereka, ke pakaian mereka. Ini ludah dahak. Kalau Nabi berdahak itu. Dan bukan hanya itu, mereka para sahabat begitu mengagungkan Rasulullah sampai-sampai Nabi itu besungo. Kalau orang biasa besungu itu mengeluarkan darah kotor.
Tapi bagi Nabi kadada nang kotor. Lah, ini i'tiqad kita ahlu sunnah wal jamaah, dan ini merupakan tanda kesempurnaan iman bahwa kita mengiktikadkan pada diri Nabi itu kadada nang kotor. Kadada nang kotor. Pada diri Nabi itu kadada nang najis. Sebagaimana i'tikadnya para sahabat. Lah, i'tikadnya para sahabat nang ini berarti ini i'tikad ahlu sunnah wal jamaah. Para sahabat itu Nabi itu bebakam, darah bakam Nabi itu kada dibuang oleh mereka, diminum. Dan Nabi itu ikrar, mengakui itu. Nah, seandainya darah Nabi itu sama seperti darah kita, kotor atau najis, seperti ampun kita ini najis toh. Bila diminum haram, meminum nang najis haram. Nah, kalau Nabi itu membiarkan sahabat meminum darah sidin, sementara darah sidin itu dianggap najis, berarti Nabi membiarkan yang haram dilakukan di hadapan sidin. Ada boleh sidin, tapi Nabi membiarkan itu. Ada sahabat yang meminum darah bekam sidin, ujar Nabi apa? Kada akan disentuh neraka seseorang yang bercampur darahnya dengan darahku. Nah, itu para sahabat lawan Nabi. Bukan hanya darah Nabi, pengagungan sahabat itu sampai kepada sesuatu yang keluar dari tubuh Nabi seperti air kecil. Kita kada bicara kotoran, tapi ini bukan kotoran. Sekali lagi, kita ahlu sunnah wal jamaah mengiktikadkan apa-apa yang ada pada Nabi itu semuaan suci. Jadi Nabi ini buang air kecil, tengah malam Nabi bakal buang air kecil, lalu dibawa sidin dibutol oleh seorang sahabat yang kebetulan menginap di rumah itu. Air kecil Nabi itu diminum. Air kecil Nabi yang ada di butul itu diminum oleh si sahabat itu. Apakah Nabi marah? Apakah Nabi artinya menegur perbuatan sahabat itu? Nabi diam. Malahan ujar Nabi apa? Parut ikam kada akan sakit parut lagi salawasan. Parut ikam kada akan sakit parut lagi salawasan. Jadi orang itu dapat keberkahan dengan minum air kecil Nabi. Parutnya nang kaya apa aja angkatan nang barat nang kaya apakah? Kada mau lagi sakit parut. Jadi obat. Karena ampun Nabi itu suci. Ampun Nabi itu semuaan tayyib, harum. Ada nang salawat kita baca di dalail tadi. Allahumma salli ala tayyibil mutayyib, Allahumma salli ala tahiril mutahhar. Ada di dalail yang kita baca tadi. Ya Allah, bersalawatlah engkau kepada at-tahir yang suci, al-mutahhar yang disucikan. Ya Allah, bersalawatlah engkau kepada at-tayyib yang harum, al-mutayyib yang diharumkan. Jadi pun Nabi itu semuaan suci, ampun Nabi itu harum. Karena itu para sahabat mereka meminum apa-apa nang keluar daripada tubuh suci baginda Nabi, dan kada ada jijik. Bahkan seandainya ada air besar Nabi, bukan kotoran, seandainya ada air besar Nabi, mereka sahabat berani untuk memakan apa yang keluar daripada Nabi itu. Bayangkan. Dan memang dicari oleh sahabat itu. Ketika Nabi masuk ke kamar kecil, diiring oleh sahabat, menghadang-hadang Nabi keluar nih. Cuma yang keciuman tuh bau harum nang luar biasa. Nabi masuk ke kamar kecil, bahasa kita tuh WC, diiring oleh sahabat, keciuman harum nang luar biasa.
Amun kita diiringi masuk kamar kecil jangan coba-coba. Bisa keluar kambang, bau kambang tahe. Apa? Nabi bau harum nang luar biasa. Begitu kalau Nabi keluar, dicari sahabat kedede lagi. Napa? Ujar Nabi, bumi berdahulu menelan apa nang keluar daripada aku. Jadi Nabi itu bila sidin buang air besar, bumi ini membelah diri, lalu apa nang keluar dari Nabi itu ditelannya, mengambil berkah bumi dengan apa yang keluar daripada Rasulullah. Jadi apa-apa nang keluar dari Nabi itu samuaan suci, samuaan bersih, dan samuaan mendatangkan manfaat bagi umat, bagi makhluk beritaan. Bumi itu kenapa subur? Karena berkah dari apa yang keluar dari Nabi itu menambah kesuburan bumi. Bahkan ada dikisahkan Al-Imam Mutawalli Sya'rawi. Imam Mutawalli Sya'rawi seorang ulama besar di Mesir Kairo, banyak mengarang kitab. Waktu itu ada pertemuan seluruh ulama dunia berkumpul. Lalu dalam pertemuan itu Imam Mutawalli Sya'rawi sidin mengajukan pertanyaan kepada seluruh ulama-ulama yang hadir nih. Artinya jadi Imam Mutawalli Sya'rawi apa? Kamana jatuhnya, kamana mengalirnya, kamana perginya banyu yang sagan mamandii jasad suci Rasulullah ketika wafat. Ayo, amun kita nih mati dimandi orang, nyata kabur rumahan banyu tuh dialirakan orang, apalagi nang bakas nang membasuh kemaluan kita tuh. Kita ini bila mati keluaran beritaan tuh nang diparut nenek. Ya nang orang tukang mandi itu belepik pulang belepik kalau palain kain kapan mami radu kau orang menyambet tuh mami radu membersihi kotoran. Artinya kotor najis tuh banyu nang bakas memandi mayat kita mati, jelas banyu nang pemandian gitu dialirakan orang ke berumahan atau ke sulukan mana. Lihat ya, ada kalau nang pemandian itu tuh ada selangnya alirakan ke sulukan atau ke berumahan. Itu kalau kita. Kalau Rasulullah bang mana bukahnya? Banyu nang sagan memandi jasad Rasulullah tuh mana bukahnya? Apakah sama ke bawah rumahan? Itu pelicihan lawan baginda Nabi. Sama lawan kita lah Nabi. Sama lawan kita. Ini banyu nang menjadi pamandian jasad suci Rasulullah. Masa dibiarkan mengalir ke tanah? Apalagi nang kapacirin, apalagi nang kasulukan, ayo. Jadi ketika ditanya itu bingung, seluruh ulama-ulama ini bingung. Termasuk bingung pimpinan ulama nang jadi ketua sidang. Bingung juga. Malam hari kitab nang sagudang itu seluruh tarikh sejurut kita kitab nang membahas tentang keagungan Rasulullah, kemuliaan Rasulullah, keistimewaan Rasulullah. Sidin bacai bahwa malaman gak ada dapat di kita kitab tuh malaman gak ada dapat. Lalu menjelang subuh taguringan juga si tuanu ini si guru si ulama si syekh nang pimpinan sidang nih parak subuh taguringan kalapahan mulai nang habis isya menggulagai kita kitab pada sindapatan masih jawaban pertanyaan dah. Nah begitu artinya malam tuh mutalaah ini buat ulama-ulama itu bila ada pertanyaan yang kada dapat tuh
semalaman orang mencari masalah tuh. Bila kada dapat penasaran terusnya buka. Tapi bila dapat bahagianya luar biasa, alahan pada diberi duit 60-an juta. Itu orang yang sudah merasakan manisnya ilmu. Ini semalaman kada dapat mencari, semalaman kada dapat mencari. Begitu hendak subuh taguringan si Syekh pimpinan sidang. Nah, di dalam guring, nah, nih nang artinya bila bukan guru guring tuh bisa orang ada sembarangan guring, orang bisa dapat ilmu di situ. Nah, ketika bangun kada kau menjawab dalam guring tamimpi badapat Rasulullah. Dan Rasulullah datang kepada si guru itu bersama seseorang yang membawa lampu. Membawa lampu. Jadi Nabi berjalan, ada yang di higasidin tok membawa lampu. Lalu ujar ulama itu, wahai Rasulullah, tulungi ulun ulun berada dalam kesulitan luar biasa karena kada kau menjawab pertanyaan. Apa pertanyaannya? Kamana wahai Rasulullah, artinya banyu nang sagan na banyu nang bakas mamandii jasad suci pian ketika pian wafat. Banyu itu kemana banyunya itu? Apakah kabau rumahan juga atau apalagi nang kepikiran macam-macam? Penghinaan lawan Nabi itu. Lalu ujar Nabi, ikam takuni lawan tuh nang dihigaku tuh nang membawa lampu tuh takuni aja Nabi. Lalu bertakuna ini kan kadep coba lampu ada. Kadep nandu juga si Syekh itu tuh siapa nang dihiga Nabi nang bawa lampu tuh. Tapi ngaran disuruh Nabi membawa. Ya Nabi takuni disuruh Nabi bertakun ke situ. Takuni aja Nabi. Ditakuni ya. Lalu ujar orang tuh air nang bekas memandii tubuh suci Rasulullah itu naik ke langit. Jadi kada turun ke bawah, kada naik ke langit. Berarti nang memandi itu tertentu orangnya Imam Ali, Imam Fadl, Ja'far, Imam Ali, Imam Fadl, siapa-siapa tuh nang tertentu orangnya orang-orang dekat Nabi aja. Karena apa? Banyu itu naik ke langit, kada turun ke bawah. Banyu itu naik ke langit, kemudian diturunkan Allah kembali banyu itu menjadi air hujan. Nah, di mana-mana bumi nang kena percikan atau kena turuni banyu nang bakas mamandii tubuh suci Rasulullah, maka di situ di kemudian hari di bumi situ di tanah situ akan ada sebuah masjid, baitun min buyutillah, rumah daripada rumah Allah. Jadi bumi nang kana banyu bakas pamandian Rasulullah itu turun ke tanah situ, maka di tanah situ karena suatu sehari akan ditajak dibangun masjid. Jadi di bungin sini nih bahari kadada masjid. Di bungin ini bahari kadada masjid, sehingga penduduk bungin ini bila Jumat kalayap atau kabetu piring. Tapi nangaran di tanah sini pernah dituruni oleh banyu nang bakas pamandian Rasulullah, akhirnya tertajak masjid. Dan itu berlaku semua tanah-tanah di seluruh bumi. Jadi bila ada orang hendak membangun masjid di tanahku aja, bila di situ kadada banyu nang bakas pamandian Rasulullah, ada cagaran tatajak masjid, biar banyak duitnya, biar banyak donaturnya, ada cagaran tatajak masjid. Bila kadada di tanah itu mengandung banyu nang bakas memandi jasad suci Rasulullah. Nah, jadi manfaat lah, jadi manfaat. Esok hari, wah, mbak subuh gembira,
artinya pimpinan ulama nih, pimpinan sidang nih, aku sudah tahu jawabannya, dan ini ada di kitab, langsung di alam roh, dalam mimpi berdapat Rasulullah. Nah, cuma kada langsung Rasulullah na menjawab, disuruh Nabi bertakun kanang dihiga sidin tu nang bulan putakun ijen. Nah, begitu esok hari sidang dibuka, lalu pertanyaan tadi kembali diungkai, lalu ujar pimpinan sidang, aku sudah tahu jawabannya, bahwa air suci nang bakas memandi jasad Rasulullah itu naik ke langit, turun menjadi hujan, di mana tanah nang kena banyu itu, maka di kemudian hari akan dibangun sebuah masjid untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, lalu Imam Mutawalli Sya'rawi sidin membisiki lawan si kepala sidang nih. Jadi Imam Mutawalli Sya'rawi, pian guru tahulah siapa orangnya nang menjawabkan pertanyaan tuh. Siapa orangnya nang dihiga Rasulullah, nang pian lihat di alam mimpi, nang disuruh Rasulullah menjawabkan itu, nang orangnya nang membawa lampu. Ujar si ketua sidang, ada tahu aku orangnya, adab, cuma mana membawa lampu kan, jadi ada maitihi lagi, lawan nang orang siapa kada minan duit. Nah, pian tahulah guru orang itu siapa? Ujar Imam Mutawalli Sya'rawi, kada tahu aja kepala sidang. Itu guruai ulun orangnya. Ulun orangnya nih tuh. Imam Mutawalli Sya'rawi ini luar biasa orangnya. Ada kitab sidin mengarang banyak kitab, ada tafsir Mutawalli Sya'rawi ngaran. Harganya 2 jutaan kalau tafsirnya aja panjang. Saya bikin nampak tafsir aja. Ada sejarah, karangan sidin itu ada fikih, ada masalah, punya semua mutafannin, seluruh pak-pak bidang ilmu sidin menguasai, dan sini ada mengarang kitab pak-pak ilmu-ilmu nang macam-macam itu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kita kada kawa mengagungkan Allah sebelum kita bujur-bujur mengagungkan Rasulullah. Sebagaimana para sahabat, mereka itu mengenal Allah dengan cara apa? Dengan cara mengagungkan Rasulullah. Nah, lalu mereka dapat ma'rifat kepada Allah, lalu mereka bisa mengagungkan Allah dengan benar-benar, dengan sebenar-benar pengagungan. Nah, kita kalau para sahabat mereka langsung mengaji kepada Rasulullah, langsung belajar kepada Rasulullah. Kita ini kada berdapat Rasulullah. Kayak apa hendak kita mengagungkan Rasulullah? Ini buktinya kita membaca salawat saja kulir. Ya kada? Amun para sahabat mereka wani bakurban nyawa untuk Rasulullah, bakurban harta untuk Rasulullah. Mun kita bang, nangaran kita ini belum kenal lagi lawan Rasulullah, belum mengagungkan Rasulullah. Kayak apa kita hendak kenal lawan Allah? Sementara pintu mengenal Allah itu Rasulullah. Kayak apa kita hendak mengagungkan Allah? Kita Rasulullah aja kita. Nah, lalu kayak apa sekira kita kawa mengagungkan Rasulullah yang merupakan jalan untuk mengagungkan Allah, sehingga bujur-bujur nang ketika kita ucap subhana rabbiyal azim wa bihamdi, maha suci Tuhanku nang maha agung, itu bujur-bujur keluar daripada lubuk jiwa. Nah, kita agungkan guru kita. Kita agungkan guru kita. Karena guru itulah yang menyampaikan kita kepada Rasulullah. Guru itulah yang menyampaikan kita kepada Rasulullah. Lihat aja orang-orang besar tuh, orang-orang mulia tuh, pasti ikatannya dengan guru tuh luar biasa. Kita ambil contoh Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, seorang wali besar, pendiri Nahdlatul Ulama. Hadratus Syekh
Hasyim Asy'ari. Nah, si Hasyim Asy'ari ini beliau mendapatkan makam nang tinggi, bahkan ada mengatakan situ diberi Allah makam kutub. Karena situ Habib juga bang, keturunan Sunan Giri, keturunan Sunan Giri itu keturunan Maulana Ishaq sampai kepada Amil Faqih, pamannya Faqih Muqaddam, sampai kepada Sayyidina Husain nasabnya itu. Jadi si Hasyim Asy'ari ini waktu mengaji kepada Hadratus Syekh Khalil Bangkalan Madura, Sidin melihat si Khalil ini pina sadih. Lalu ujar si Hasyim Asy'ari, apa guru pian sadih? Ujar si Khalil, artinya cincin biniku gugur amana kesin bawah ditunjuk napa sapiting wisi meyangakan sapiting wisi. Tahulah sapiting wisi itu? Tempat kotoran wisi itu ada kalau lubang tempat kotorannya itu nah. Maka cincin gugur, cincin bini paguruan. Maka itu jisiden artinya napa? Artinya jujuran waktu nang kawin semalam. Jadi bini ini sadih, gugur cincin jujuran laki nih kabau kasapiting. Jadi lagi obat aja mikirakan ngaran bini sadih. Si murid ini melihat paguruan sadih karena mikirakan cincin bini sidin gugur. Kada panjang lebar, Hasyim Asy'ari langsung membongkar sapiting tadi. Sidin kuras samuaan isi sapiting tadi nah. Sidin kuras, kada ada jijik, kada ada rigat, kada ada merasa keberatan pada sapiting ora nang isinya kotoran. Bongkar sidin, dikuras sidin. Nah, seorang murid takzimnya lawan paguruan, dikuras sidin. Akhirnya apa? Tajun sidin ke situ. Akhirnya dapat cincinnya. Bayangkan sulit benar cari cincin yang halus nih. Takzimnya lawan guru seperti itu. Jauh hendak melanggar peraturan. Itu suatu ketika Hasyim Asy'ari ini sidin waktu pengajian ujar Kiai Khalil tuh ada tuh makari hujan senlabatan tuh ada tamu Kiai Khalil dia tamu ya ada tamu tuh di ujung sana tuh tamu orang tua orang lumpuh orang berpenyakitan siapa nah hakun jisidin mengambil tamukun itu nah siapa nah hakun mengambil tamukun itu orangnya lumpuh berpenyakitan orang tua maka hari hujan senlabatan pulang. Maka di Madura tuh banyak pohon-pohon patir menggelegar macam-macam. Nang lain hari hujan kena aku marap dingin, kena aku ini, kena aku garing, kena aku macam-macam. Nang lain berpikir semuaan. Langsung aja Hasyim Asy'ari ini waktu nang waktu kakan masih jadi santri, set berpuat menerubus artinya apa? Nih nang banyu hujan itu sidin terubus hari hujan nah mendatangi daripada tamu Hasyim tamu paguruan nah langsung mahambin dihambin orang nalumpuh tadi dihambin dibawa anu paguruan. Lalu si guru ditamukan non guru selesai urusan ujar guru siapa pula hakun maatarakan tamu kon ini nah tentu behembin pulang dan hari hujan masih senlabetan siapa nah hakun mengantarakan tamu koni pulang berpikirin yang lain nih maka hari hujan maka jauh pulang kena matar musim mengantarakan sampai ke rumah misalnya jauh nang lain penuh pertimbangan Hasyim Asy'ari kada pikir panjang langsung sidin nang mahambin nah tulak sidin mahambin si nang tuha nang lumpuh tadi menerubus banyu hujan. Nah, lalu hanya Kiai Khalil mengungkap rahasia itu. Ujar Kiai Khalil seluruh ilmuku telah dibawa oleh Hasyim Asy'ari.
ilmuku telah dibawa oleh santriku itu. Mudi di downloadnya sudah. Karena tahulah ikam jar kayak Khalil. Nang tamu kunang datang itu adalah Nabiullah Khidir alaihissalam. Nabi Khidir nang datang. Ada tahu rahasianya dulu. Karena Nabi Khidir ini orangnya ahli menyamar. Hanya orang-orang nang besar aja nang tahu itu Nabi Khidir. Guru sakumpul waktu nang bah pengajian. Bubuhan guru-guru, bubuhan habib-habib sakumpulan, makanan pengajian kan makanan tuh ada ruangan makanan di sakumpul tuh. Ada mendadak, ada pengemis minta minum. Jadi minum. Lalu pengemisnya kan pengemis tahu lo mau gaya marigat, pinarigat palihatan tuh. Nah lalu sisa pengemisnya ada bisa di sini minum satu masih diminum sedikit. Lalu apa? Di guru sakumpul siapa nakun minum bakas pengemis tadi. Buan guru-guru nang masih terpandang rigat dahkon. Ada nang saikong khadam guru sakumpul nang kada tahapannya hitbat lawan peguruan, guru menyuruh minumnya. Lalu hanya disampaikan guru rahasianya. Dia guru sakumpul nang pengemis tadi ada Nabi Khidir alaihissalam. Jadi pada menyesal lain tak, bukan guru, bukan apa menyesal. Karena apa? Karena hadam guru tuh aja nang minum suruh guru maha bisa. Jadi kalau kita hendak kenal dengan Allah sehingga kita bisa mengagungkan Allah dengan sebenar-benar mengagungkan, jalannya kita takzim guru kita, beradab dengan guru kita, cintai guru kita. Karena mereka itulah jalan untuk kita mencintai Rasulullah. Karena dengan sebab mereka kita kenal dengan Rasulullah. Nah, bila kita sudah cinta kepada Rasulullah, nah itu adalah jalan untuk kita bisa mencintai Allah. Bila sudah kita kawam mengagungkan Rasulullah, itu adalah jalan untuk kita bisa mengagungkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga kita waktu nang sembahyang itu kita kawa buju-buju merasakan nang ketika kita mengucap subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Maha suci Tuhan nang maha agung dengan segala puji. Tapi selama kita belum sampai itu bacaan ya sebatas bacaan itu bang dahulu. Sebatas bacaan belum kawal lagi kita merasakan nang kaya apa ngerang bentuk pengagungan kepada Allah nang maha agung itu. Tapi untung juga kayak kita diberi Allah taufik hidayah kau bebacaan ya kalau kau bebacaan walaupun belum kawa merasakan. Nah jadi alhamdulillah kita sebagai bentuk pengagungan kita, penghormatan kita, wujud cinta kita lawan perguruan, insyaallah kita akan mengadakan haul Abah Guru Sekumpul yang ke-18 di Majelis Bungin ini. Dan alhamdulillah untuk acara haul itu kita panitia telah menerima sumbangan kurang lebih 4 ikung sapi sudah. Nah, 4 ikung sapi berian orang.
Dan ini merupakan ujian juga bagi ulun juga sebenarnya. Karena ulun sudah berniat bila haul guru sekumpul ini 2, kaina maulid Nabi itu mesti lebih daripada ini. Nah, karena harus dianuakan. Jadi kalau haul guru sekumpul di Ampat Tikong, maka bila maulid Nabi kita mengadakan perayaan maulid agung Nabi paling kurang 5 bisa 6 kita nyumbalih nih. Dan bila kadede nang duit majelis ulur ya apa. Dan insyaallah untuk perayaan Maulid Agung mudahan kadede berubah dan abah guru digampa sehat. Insyaallah sidin berkenan hadir dalam acara Maulid Agung di majelis kita. Tapi acara Maulid Agung kita. Jadi ini haul haji ini 4 sudah sapinya nih, amun 5 ini kita terima terus bang masalahnya. Bila orang beri terima, kada ditolak tuh. Ada boleh kita menolak orang yang beri. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah fa ya ayyuhar rajul minhu syafa'atan sallu alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi